awˬ bon daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, g'a k'awꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw ha lehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn lonˉ ma lehˬ, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ hk'aˬ hk'e te leuˆ yehˇ ve law k'o, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ awˬ bon maˇ chaweh g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ k'oˆ laˇ k'o le, oˇ htaˇ law k'o lehˬ le, chi ma ma leuˆ caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Oˇ htaˇ teˇ co-e ve awˬ yanˇ lehˬ, vaꞈ shaˍ chu a ve shaˍ chu teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ teˇ hpaˍ hu caˇ ve yoˬ le. Awˬ chiˇ teˇ hpaˍ hu caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˆ yehˇ tuˬ ve shaˍ chu teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ awˬ hk'aˇ lonˉ ma le, awˬ hk'aˇ hk'e pehˍ ve yoˬ le. Awˬ moˍ hk'e pehˍ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ moˍ law k'o le, a sho-eˬ teˇ co-e neˇ hui te caˇ laˬ muiˬ jaw ve vaꞈ shaˍ chu. Oˇ htaˇ law k'o le, vaꞈ shaˍ chu chaw awˬ chiˇ hu caˇ ve law k'o, neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh le, peuˬ laˇ htaˇ liꞈ sa taˇ awˬ hk'aw lo chaw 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 k'oˆ daꞈ k'ai ve laiˉ hkawˇ laiˉ hk'aˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hk'awꞈ nawˉ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo, vaꞈ shaˍ chu aꞈ hu tawˆ la taˍ ve shaˍ chu chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ chiˇ teˇ hpaˍ hu caˇ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ daꞈ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ chu awˬ diˬ maˇ hpehꞈ ceˇ le, vaꞈ shaˍ chu chi kaꞈ le. Hk'e te leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui chi beuꞈ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve le, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ k'oˆ ve naˉ le, chi ve maˇ awˬ ve le, nawˆ hk'ehˇ suhˍ le, nawˆ hk'ehˇ suhˍ aꞈ te a ve maˇ k'oˆ, sa maˉ le, nyuˬ suhˍ le, maˇ heˆ leh kaꞈ mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ htaꞈ yuˬ leh te taˍ ve, te leh kaꞈ le, leh le caˬ nyu le. Hk'e te leh le caˬ nyu yuˬ leh te taˍ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Naˍ manˇ shaˍ chu chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ a ciˉ hk'aˬ, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le shaˍ chu chi teˇ hpaˍ law k'o, hk'aˬ hk'e ve hpawˇ te yehˇ caˇ cawˇ ve le k'oˆ k'o le, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ chiˇ hu caˇ ve, g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ hu caˇ ve le, chi hk'e ve hpawˇ yehˇ ve law k'o, daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ nawˆ hk'ehˇ suhˍ awˬ g'uiˬ te a ve, maˇ k'oˆ le caˬ nyu yuˬ leh te a ve, maˇ k'oˆ le nyuˬ yawˇ yuˬ leh te a ve, maˇ heˆ kaꞈ le mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ te leh le sa maˉ yuˬ leh te taˍ ve shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, naˇ ma maˍ kawꞈ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ chiˇ hu caˇ ve awˬ pon daꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh le, sehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o, ngaˬ hui vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ htaꞈ hu caˇ ve, shaˍ chu le hu caˇ ve chi teˇ hpaˍ law k'o, naˉ ma paˍ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o, k'awꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. A ma te leh k'oˆ le, naˉ ma paˍ k'oˆ ve chaw le chiˇ cuˇ e ve htaꞈ hkanˍ g'a mawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ ngaˇ shaˍ hu caˇ ve law k'o le, guˇ e te leh mehˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ nawˆ hk'ehˇ suhˍ te a ve, caˬ nyu te a ve, mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ te a ve, nyuˬ yawˇ te a ve chi teˇ hpaˍ law k'o, vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ hu caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le chiˇ cuˇ e ve hk'e taw taw maˇ hkanˍ g'aˇ ve htaꞈ pa taw, te taˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mehˬ ve ceˇ. Hk'e te leh chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ yehˇ ve chi kaꞈ le, yehˇ ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a shiˍ ve lawˬ le. Awˬ chiˇ hu caˇ ve, g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ hu caˇ ve le, nawˆ suhˍ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ awˬ chiˇ hu caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ le nawˆ hk'ehˇ suhˍ te a ve, maˇ k'oˆ le nyuˬ suhˍ te a ve, te leh le mvuhˇ nyi ha pa ku yawˇ te leh le caˬ nyu te a ve chi teˇ hpaˍ law k'o, hu caˇ ve hpawˇ daꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ ngaˇ shaˍ le hu caˇ guˇ e te hu caˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ naˉ ma paˍ k'oˆ ve teˇ hpaˍ yehˇ cawˇ lawˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ yehˇ ve awˬ lawn naˉ le. Hk'e te leh naˉ ma paˍ chi teˇ hpaˍ law k'o le ngaˬ hui awˬ chiˇ hu caˇ ve, g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ hu caˇ ve awˬ pon law k'o, hk'a dehꞈ maˇ k'awꞈ daꞈ ceˇ mehˍ le. Awˬ chu hpehꞈ maˇ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ chi teˇ hpaˍ yehˇ leh, mawˇ teˇ hpaˍ hu caˇ ve, caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hu caˇ ve chi lehˬ, hk'e taw taw neˇ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ ve yoˬ le. Caˇ maˇ jaˇ ve law k'o, awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ hpehꞈ k'ai la ve le, ไขมันทรานส์ k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ maˇ la ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve kaꞈ le teˇ poˬ le le shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ htaꞈ teˇ yehˇ leh awˬ chiˇ teˇ hu caˇ ve law k'o, mawˬ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le awˬ suhˍ caˇ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ mvuh ve a naˍ, เบาหวาน a naˍ leh le nyi ma suhˍ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ caˉ htaꞈ caˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve chi kaꞈ le, caˇ caˇ shaˉ caˇ ve le, hawˆ caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ te caˇ k'ai cawˇ lawˬ le. Hk'aˬ htaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ htaꞈ teˇ yehˇ leh hu caˇ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ lawˬ le. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ gaˇ ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ neˉ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ awˉ lawˉ g'a taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ hk'e te caˇ k'o oˇ hk'e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˍ a gawˬ maˇ cawˬ gaˇ leh le, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, naˆ tsuhˇ te taˇ poˆ poˆ pfuhˇ a leh maˇ dawˬ gaˇ ve law k'o le, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ngaˬ hui g'a taˍ cawˇ ve lehˬ, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ ceˇ le. G'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ le, caˇ caˇ shaˉ caˇ muiˬ caˇ ve teˇ hpaˍ maˇ chaweh te caˇ ceˇ le. Shaˍ teˇ hpaˍ law k'o, chiˇ ma ma maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˇ shaˍ law k'o, yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ protein hpehꞈ ve ceˇ le. G'aˇ u kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ vaꞈ shaˍ g'aˇ shaˍ law k'o, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawˬ ngaˬ hui caˇ cawˇ ceˇ. Awˬ kaꞈ chi ma taˇ caˇ ceˇ le. Awˬ kaꞈ carbohydrate cawˬ maˇ, kuiˬ vaˇ mui cawˬ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ maˇ cawˇ ve lehˬ le, caˇ maˇ cawˇ ve lehˬ le, g'aw caˇ g'aw hpaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ vitamin cawˬ ve chi teˇ hpaˍ neˉ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a shaꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ maˇ ve ceˇ mehˍ. A shaꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ maˇ ve lehˬ, ngaˬ hui le vitamin teˇ hpaˍ g'aw caˇ g'aw hpaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loˍ maˇ ve ceˇ. Carbohydrate leh le protein le shaˍ teˇ hpaˍ leh awˬ pehˇ k'oˆ ve naˉ le, carbohydrate le awˬ teˇ hpaˍ kuiˬ vaˇ mui chi awˬ chi ma ma maˇ loˍ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ neˉ hui awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ htaꞈ le chi tawˆ ve kuiˬ tawˆ tuˬ ve chi teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ law k'o le, การเผาผลาญ k'oˆ ve naˉ le, chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ maˇ daꞈ-o ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ maˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ carbohydrate leh protein chi teˇ hpaˍ le chi ma ma maˇ loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve lehˬ le vitamin เกลือแร่ chi teˇ hpaˍ le g'aw caˇ g'aw hpaꞈ iˉ shiˍ maˍ shiˍ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ loˍ maˇ ve ceˇ mehˍ. Chi kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ yehˇ ve chi kaꞈ le, yehˇ ve awˬ hk'aˇ cawˇ leh awˬ moˍ htaꞈ cawˇ ve law k'o, ngaˬ hui te caˇ te dawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˉ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ awˬ moˍ maˇ cawˇ ve law k'o le, awˬ bon g'a tuˬ te a ve chi a naˍ k'awꞈ piˇ htehꞈ k'ai la ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le ngaˬ hui laiˉ g'aˇ law k'o le, a yiˇ maˇ yuˬ naˉ le, awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ teˇ hpaˍ yehˇ ve htaꞈ kaꞈ a ma cawˬ k'oˆ ve yehˇ ve le, awˬ chiˇ awˬ g'uˇ caˇ g'uˇ hpaꞈ hu caˇ kaꞈ le naˉ ma pa teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ pawˇ leh k'oˆ k'o le, hk'e k'o maw la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Shaˍ chu yehˇ leh awˬ chiˇ awˬ te caˇ maˇ ve caˇ tuˬ caˇ maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˉ hui awˬ suhˍ caˇ hk'aw lo awˬ chu awˬ diˬ hpehꞈ a laˇ k'o, maˇ a laˇ k'o le, laiˉ kaꞈ cawˬ a laˇ k'o, neˉ hui awˬ suhˍ caˇ k'ai k'ai laˬ laˬ maˇ g'a ve naˉ le awˬ lawn k'o, awˬ suhˍ caˇ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw awˬ caˇ a naˉ le, awˬ diˬ ehˉ hpehꞈ a laˇ leh k'ai kuiˬ maˇ k'ehˬ a laˇ k'o le, neˉ hui awˬ to htawˇ kaꞈ awˬ suhˍ caˇ awˬ hk'aw lo awˬ chu cawˬ ve a naˍ hpehꞈ k'o, naˆ tsuhˇ dawˬ leh g'a haꞈ shaˉ leh le, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chi a yiˇ uiˍ jaˇ law le. Chaw yaˇ chi neˉ hui hk'aˬ hk'e te caˇ k'o, neˉ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha puiˉ gaˇ ve law k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ chu naˍ manˇ ngaˇ leuˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ te caˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leuˆ yehˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Ve sa taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a na k'ai tuˬ, ngaˬ ve ช่อง YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo g'a ga กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม te leh le g'a ga comment leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ. G'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o, daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.